Pero henter e parti di salubridat ta kai bou e diputado. Anto e diputado mester tuma su responsabilidat i bisa, ok, nos ta bai perkurá pa Bonlab keda eksistí. Awor si Bonlab no keda eksistí, nos tur tin ku bai otro laboratorio. Anto mi no ta médiko, mi no ta bisa ku un med ku un laboratorio ta mihó ke otro òf otro ta mihó, pero sikiera bo por bisa si ku kiko ta e problema di Bonlab. No ta solamente sèn òf kiko òf ku nan no ta kumpra su servisio. Bo mester wak ta kiko ku e hendenan ku ta trai den ku nan ta kalifiká, nan por hasi e trabou bon, nan ta bon deduká, nan ta sigui eduká nan mes. Tur e puntonan ei i esei ta nifiká ku bo ta yega riba mesun parti di edukashon ku tambe ta kai bou di señora Den Heyer. Pues ami komo siudadano ta bisa bo mi ke tin e libertat di bai serka un òf un otro laboratorio. Meskos ku tin tantu dòkter di kas, tambe mi por bisa mi ke bai serka dòkter i kada 6 luna mi por kambia di dòkter di kas. Pues mi ta kere ku e parti di laboratorio, mi ta kere ku diputado Den Heyer promé ke baha a base di e problema di pèrmit e mester regla e asuntu aki. Ku duna mi ta bin ku un proposishon ku duna laboratorio Bonlab 3 aña di eksistensia i wak den 3 aña kiko por bai pasa ku e laboratorio. Pasobra mi ta di akuerdo ku e pensamentu ku si antes nos tabata 10.000 hende na Boneiru, esei ta un punto di sindikato AFB, si nos ta 10.000 hende ta tin dos laboratorio, anto ora nos ta 20.000 òf riba 20.000 hende, dikon mester tin un laboratorio so? Aunke ku mi por bisa bo ku e laboratorio ku tin na e fundashon di hospital ei ta un di esnan mas mihó den Karibe aki. Esei no tin duda. Esei bo por wak ku ta e ta state of the art, nan ta bisa. Pues nos mester ta orguyoso ku ta ei, pero pa hendenan komun i koriente, pa trabounan, pa bai wak sanger, suku, kolesterol, ke tipo di kosnan ei, e laboratorio Bonlab aki mester keda eksistí.